كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يحسمون ولا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون سلام قول رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تأكلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فعنا يبصرون ولو نشاء لمسحناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نؤمره ننكس في الخلق أفلا يأكلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وسللنا لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناهم من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وفي الآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات
والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا بسم الله والحمد
والإكرام مثل على دين الإسلام يا ذا الجلال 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 والإكرام مثل على دين الإسلام يا قوي يا عزيز اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين أفضل الله أمر المسلمين شرف الله شر المعطين أفضل الله أمر المسلمين شرف الله شر المعطين أفضل الله أمر المسلمين شرف الله شر المعطين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاتب الهم يا من يهدي يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاتب الهم يا من يهدي يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاتب الهم يا من يهدي يغفر ويرحم أستغفر الله والبرايا أستغفر الله من الخطايا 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 حق المعبود لا إله إلا الله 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 لا إله
أهل بيت الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين وأزواج أمهات المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وأنهم برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. والسلام. الفاتحة لله سيدنا وابننا وصحبه رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أزواجه وذريته بأن الله يغفر لهم ويرحمهم ويتقبلهم في الجنة وينفعنا بأسبابهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة واجعلنا بيدهم ويرزقنا محبتهم ويطمعنا على ملتهم ويحشرنا في قوة المشرك الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وصلى الله عليه وسلم. Selamat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dari Sabuk Kiki Ustaz Adi Ujo Adi. جميع سائر السلفية وجميع أولياء تعالى مما شهدت أهدي إلى مغاربها بذلها وبحرها بأن الله يقدس أرواحهم في الجنة وينور ضلائهم ويدعو علينا من بركاتهم وأسرار وأنوارهم في الدين والدنيا والآخرة ويلهمنا بهم في خير ورشد وعافية بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Majelis zikir Rombongan Ustaz Rasid Kalidoni. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Majlis Darul Abrar, Ustaz Idrus Ihsan. Assalamualaikum. الفاتحة لنا ولكم يا أهل بحمد الله في كل حساب منا ومنكم صلاح ما يرضاه ورسوله ووالدنا ووالدكم ومشايخنا ومشايخكم في الدين وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين أجمعين بأن الله يغفر لهم ويرحمهم ويسكنهم الجنة والرجال والمشاهدين والحجاج والمجاهدين من المسلمين في البر والبحر أجمعين بأن الله يسقيهم السلام ويردهم إلا أوطانهم سالمين وآمنين بخير ورفق وعافية ويبهم أمر المسلمين ويحرمنا شر المسلم ويقبل ومنكم ويرزقنا وإياكم حسن الخاتمة عند الموت آمين. وإلى حضرة النبي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إلا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Doa Ustaz Jamaluddin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa na'min hamdan fi ni'matika fi muzida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka bi haqqil Fatihah. Allahumma inna nas'aluka bi haqqil Fatihatil mu'azzamati wa sabril matani wal Qur'anil azim. Anta ta'alana bi kulli khair wa anta tafaddal alaina bi kulli khair wa anta ja'alana min al-khair. لنا يا مولانا وأملتك لأهل الخير وأنت ولنا بأدياننا وأنفسنا وأولادنا وأهلنا وأهلنا وأصحابنا وأبابنا من كل محنة وفتنة وبؤس وضيق إنك ولي كل خير ومتقدر بكل خير ومؤتي لكل خير يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا اللهم اغفر لنا ولوالدينا اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا والمسلمين في الدين ولمن أحسن علينا ولمن أوصانا بالدعاء للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا وارحمنا وارضنا وتقبل منا وادخلنا الجنة ونجنا من النار. اللهم أصلح لنا شأننا كله. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وعافنا ولا تحرمنا وارضنا وارض عنا يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. اللهم نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. فحلم سر منا لا تفيك سكرانا وعافنا وعنا وكلنا حيث كنا. حلم سر منا لا تفيك سكرانا وعافنا وعنا وكلنا حيث كنا. وحلم سر منا لا تفيك سكرانا عافنا واعف عنا كلنا حيث كنا. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها
Ya Allah bihusnil khatimah Ya Allah biha Ya Allah biha Ya Allah bihusnil khatimah Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli alaihi wa sallim Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi ballighul fasila Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi khussahul fadila Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi warḍa'anis sahaba Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi warḍa'anis sulala Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi warḍa'anil masyayikh Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi warham walidina Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi warham walidina Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi warham walidina Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi warhamna jami'a Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi warham kulla muslim Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi waghfir kulla mudhnib Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi warzuqna syahada Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi huzna bis-sa'ada Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi waslih kulla muslim Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi waghfir kulla mudhi Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi ballighna nazuru Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi tawshana binuri Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi ya sami du'ana Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi la taqta rajana Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi hifdhana wa amana Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi wasdinna jinana Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi ajirna min adzabi Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi waqtim bil musyafa Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim ya amanal khaifin minna mimma
نخاف يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف يا منجي الخائفين نجنا مما نخاف يا أمان الخائفين آمنا مما نخاف يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف يا منجي الخائفين نجنا مما نخاف يا أمان الخائفين آمنا مما نخاف يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف يا منجي الخائفين نجنا مما نخاف يا لطيف لم يزل ربنا بما نزل إنك لطيف لم تزل والمسلمين يا لطيف لم يزل ربنا بما نزل إنك لطيف لم تزل ربنا والمسلمين يا لطيف لم يزل ربنا بما نزل إنك لطيف لم تزل ربنا والمسلمين يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ربنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا الله يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ربنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا الله يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ربنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا لطيف يا محيط يا حفيظ يا حفيظ يا لطيف يا محيط يا حفيظ يا حفيظ يا لطيف يا محيط يا الله بتوبة مغفرة والجمال الدنيا والآخرة يا الله بتوبة مغفرة والجمال الدنيا والآخرة يا الله بتوبة مغفرة والجمال الدنيا والآخرة يا ربنا يسر لنا أمورنا بجاه سيدنا محمد بن علي يا ربنا يسر لنا أمورنا بجاه سيدنا محمد بن علي يا ربنا يسر لنا أمورنا بجاه سيدنا محمد بن علي جزا الله سيدنا محمد خيرا جزا الله سيدنا محمد ما هو أهله جزا الله سيدنا محمد خيرا جزا الله سيدنا محمد ما هو أهله جزا الله سيدنا محمد خيرا جزا الله سيدنا محمد ما هو أهله لا إله إلا الله الموجود في كل زمان لا إله إلا الله المعبود في كل مكان لا إله إلا الله المذكور في كل لسان لا إله إلا الله المعروف بالإحسان لا إله إلا الله كل يوم هو في شان لا إله إلا الله الأمان من زوال الإيمان ومن فتنة الشيطان يا قديم الإحسان كم لك علينا من إحسان إحسانك القديم يا حنان يا منان
Ya Rahim Ya Rahman Ya Ghafur Ya Ghaffar Ighfir lana warhamna wa anta khairur rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Sirrul Fatihah. وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلى الله عليه استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرا حمدا ذاكرا حمدا دائما حمدا يامن ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي للرجال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك. اللهم صل على نور الانوار واسر الاسرار وطريق الاغيار مفتاح باب اليسار ان محمد المختار وعلي الاخبار وصلي عدد انعم الله ويرضى عليه صلاه تغفر بها الذنوب وتصلح بالقلوب وتغفر بالقلوب والعصب وتلك يسوع وعلى اله وصحبه ومن اليك الصبر. اللهم يا عظيم السلطان يا كريم الإحسان يا دائم النعم يا كثير الخير يا واسع الرحمة يا واسع الرزق يا وكرم بيد الفقير وشكري الأيام يا كريم لا ينفع. صل يا ربي على سيدنا محمد وعلى وسلم الله تعالى للصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا ولك المفلل وأنت رب حقا ونحن عبدك لك وأنت لم تزل ذلك أعلم. اللهم يا ميسر كل عسير ويا جابر كل قصير وصاحب كل فريق ويا مولى كل فقير ويا مقوي كل ضعيف ويا محمد كل مخيف يسر علينا كل عسير وتسر العسير عليك يسير. اللهم يا ملك تجل البيان والتفسير حاجاتنا إليك التفسير حاجاتنا إليك التفسير حاجاتنا إليك التفسير وأنت عالم بها وبصير وخبير. اللهم إنا نخاف منك ونؤمنك ونؤمن لا يخاف منك. اللهم بحق من يخاف منك نجنا ممن لا يخاف منك. اللهم بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ورسنا بعينك التي لا تنام واكتبنا بك الذي لا يرام. وارحمنا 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 يا الله بقدرك علينا فلا تهلكنا وانت ثقتنا ورجاؤنا برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد الصديق والسراج المنير وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين آمين بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Masyaallah hadirin, sebelum kita mendengarkan sejenak daripada Allah Hasanah dan guru kita Habib Mahfud, kita mendengarkan Ustaz Fadiyah oleh Pak Alim Ali Murtada bin Ustaz Jamal Habib kepada yang kita persilakan. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Salamun salamun kamiskil hitam alaikum hai babana ya kiram wa man dhikruhum sunah ونور لنا بين هذا الأنام. سلام سلام كمسك
لنا بين هذا الأنام سكات فؤادي ورب العباد وأنتم منائي وأقصى المراد فهل تسعدوني بصفو الوداد وهل تمنحوني شريف المقام سلام سلام هدام عليكم حبيب بنايا كرام وما ذكره صنع في الظلام لنا بين هذا الأنام أنا عبدكم يا أهيل الوفاء وفي قربكم مرهمي وشفاء فلا تسكبوني بطول الجفاء ومنوا بوصل ولو في المنام أموت وأحيا على حبكم وذل لديكم وعزي بكم وراحة روحي رجاء قربكم وعزمي وقصدي إليكم دوام سلام سلام كمثل الختام عليكم حبيب بنايا كرام وما ذكرهم سنام بالظلام ونور لنا بين هذا الأنام اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. Masyarul hadirin yang berbahagia hadir arba'in. Sebelum kita tutup dengan doa, mari kita sejenak dengarkan daripada tausiah muhasadah yang memberikan ilmu dan bermanfaat insyaallah bagi kita yang mendengarkan oleh guru kita Habib Habib Ma'bud. Beliau adalah alumni Sunni Salafiyah daripada pimpinan pondok pesantren Sunni Salafiyah itu yaitu Habib Taufik Asgar. Pada beliau kita persilakan. Sallu ala Nabi. Salatu ala Nabi.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan guru kita Ustaz Abdul Hasan dan juga para asatidz, para habaib dan yang seluruhnya yang hadir pada tempat ini. Insyaallah kita minta kepada Allah dipanjangkan umurnya, sehat wal afiyah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, segala puji syukur atas nikmat Allah yang telah Allah berikan kepada kita pada malam hari ini. Nikmat yang luar biasa dari Allah Subhanahu wa taala, yaitu kita dapat beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita dapat menyebut namanya Allah Subhanahu wa taala. Dan itu kita berada di bulannya Allah Subhanahu wa taala, yaitu bulan Rajab, yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rajab syahrullah. Rajab ini adalah bulannya Allah Subhanahu wa taala. Yang mana kita di bulan Rajab ini dianjurkan untuk memperbanyak istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillah kita barusan sudah istighfar. Kita sudah membaca wirid-wirid yang insyaallah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena beliaulah kita dapat berkumpul di tempat ini. Karena beliaulah muncul orang-orang yang soleh. Karena beliaulah muncul daripada auliya salihin. Muncul Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad yang kita kenal kepada beliau, yang mana beliau inilah yang menyampaikan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan itulah perantara kita untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena kita barusan membaca Al-Habib Al-Haddad, mungkin kita sedikit membaca nasihat daripada kalamnya Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad yang di dalam kitab beliau, yaitu Ushulul Ilmiyah. Beliau Al-Habib Abdullah Al-Haddad menceritakan untuk kita daripada kisah para sahabat, beberapa kisah daripada beberapa sahabat. Sekelumit daripada cerita beberapa sahabat, yang mana dari cerita ini kita bisa ambil ibrah, kita bisa ambil pelajaran bagaimana wataknya para sahabat, bagaimana khaufnya para sahabat, bagaimana cintanya beliau mereka kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau Al-Habib Abdullah Haddad pertama-tama menjelaskan daripada ceritanya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Beliau menceritakan bahwasanya ketika menjelang akhir wafatnya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, beliau itu ketika menarik nafas panjang itu tercium daripada bau hati yang terbakar. Di sini ada beberapa ulama yang mentafsirkan daripada keadaan tersebut. Al-Habib Abdullah Haddad menjelaskan bahwasanya sebagai ulama mentafsirkan daripada yang pertama karena min syiddatil khauf billahi ta'ala, karena takutnya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena saking takutnya luar biasa, akhirnya ketika beliau menarik nafas panjang itu tercium seperti hati yang terbakar. Dan takut ini menunjukkan bahwasanya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq luar biasa pengetahuannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Menunjukkan bahwasanya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq adalah orang yang alim. Sebagaimana Allah menyatakan dalam Al-Qur'an, "Innama yakhsyallaha min ibadihi ulama." Hanya saja yang takut kepada Allah adalah orang-orang yang berilmu. Semakin dia berilmu, semakin dia kenal sama Allah, maka semakin tambah rasa takutnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagaimana dengan keadaan kita? Kita yang banyak maksiat, kita yang tak kenal sama Allah, tapi kenapa kita merasa aman dari Allah Subhanahu wa ta'ala? Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq orang yang luar biasa, dekat sama Nabi Muhammad SAW, akan tapi beliau selalu merasa takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan Allah juga mensifati daripada orang-orang yang takut kepada Allah, alladzina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilah. Orang-orang yang mereka beramal soleh,
Mereka luar biasa ibadahnya kepada Allah, akan tapi wa qulubuhum wajilah, hati mereka selalu merasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah bagaimana Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq dan mereka para sahabat, mereka takut kepada Allah yang luar biasa. Yang kedua, ada yang mentafsirkan keadaan tersebut bahwasanya min kamadihi wa husnihi ba'da wafatihi ala Rasulillah ba'da wafatihi. Ada yang mengatakan, ulama mengatakan kenapa Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq mencium bau hati terbakar. Ada yang mengatakan karena rindu kepada Rasulullah SAW, karena sedih kehilangan Nabi SAW. Dikatakan ma min musibatin ala sahabah asyaddu ala sahabah illa wafat Rasulullah SAW. Tidak ada musibah yang paling besar untuk para sahabat kecuali musibah tersebut adalah wafatnya Rasulullah SAW. Karena mereka ketika mereka sumpah, ketika mereka sedih, ketika mereka galau, hiburannya mereka yaitu memandang wajah Nabi SAW. Berbeda dengan kita. Kalau kita sumpah, mungkin kita melihat pemandangan yang hebat. Kita melihat pemandangan, memandang laut. Kita mungkin atas gunung melihat pemandangan yang luar biasa. Berbeda dengan para sahabat. Mereka kalau sumpah, mereka datang kepada Nabi, hilang itu kesumpahan, hilang itu ketundahan. Sebagaimana dikatakan di dalam Maulid Habsyi, tatanazzahul uyunu fi hadaiki mahasini jamalih. Fala tajidu makhluqan fil wujudi ala mithali. Sebagaimana dikatakan oleh Habib Ali Al-Habsyi, mereka itu para sahabat merasa bahagia mata mereka ketika melihat pemandangan yang indah, yaitu wajah Nabi Muhammad SAW. Fala tajidu makhluqan fil wujudi ala mithali. Maka mereka tidak mendapatkan keindahan daripada keindahan wajah Nabi Muhammad SAW. Walau jannah, walaupun surga. Mereka itu tidak menginginkan surga bukan karena surganya, akan tapi mereka kepengen masuk surga karena di dalamnya ada Nabi Muhammad SAW. Dikatakan fi jannatin ma syaqani min wasfiha illa li qawli hibbi fiha khayyaman. Tidaklah aku pengen masuk surga karena kenikmatan surga, akan tapi kami ingin masuk surga karena di dalamnya ada Nabi Muhammad SAW. Ini menunjukkan bahwasanya Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu rindu kepada Nabi sampai tercium bau hati yang terbakar. Dan ini juga menunjukkan bahwasanya di zamannya mereka, di zamannya para sahabat, di zamannya Nabi itu adalah zaman yang paling indah. Sebagaimana Allah menyatakan dalam Al-Quran, wal asr. Ada ulama tafsir yang menyatakan dalam asr itu wa asruka ya Muhammad. Itu adalah zamannya Nabi Muhammad SAW. Kenapa? Karena tidak ada sholat yang lebih afdal dibandingkan sholat di belakangnya Nabi Muhammad. Tidak ada ilmu yang lebih afdal daripada ilmu mengambil langsung daripada Nabi Muhammad. Tidak ada pemandangan yang lebih indah daripada memandang wajah Nabi Muhammad SAW. Itulah makanya ketika sahabat meninggalnya Nabi, mereka merasa kehilangan, mereka merasakan musibah yang sangat besar. Oleh karena itu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ada yang menyatakan mendapatkan hal-hal seperti tersebut karena rindu kepada Nabi Muhammad SAW. Dan beliau juga Habib Abdullah Haddad menjelaskan kenapa bisa terjadi tersebut. Ada ulama yang mentafsirkan karena sebab racun yang dimakan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq bersama sahabatnya yaitu Al-Harith. Jadi pada suatu saat Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ini dijamu oleh seorang, dijamu sama temannya Al-Harith. Ketika dijamu orang dua ini, mereka memakan makanan tersebut, dihidangkan kemudian dimakan. Setelah memakan hal tersebut, Al-Harith ini baru menyadari bahwasanya makanan yang barusan dimakan ada racunnya. Dan beliau mengatakan kepada Sayyidina Abu Bakar, wahai Abu Bakar, ketahuilah sesungguhnya makanan barusan yang kita makan itu ada racunnya. Memang efeknya tidak langsung, tapi efeknya apa? Setahun. Dan benar, ternyata setahun setelah itu Sayyidina Abu Bakar wafat dan berbarengan dengan Al-Harith tersebut. Karena sebab racun ini, akhirnya bahwa Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ketika menjelang wafatnya mencium bau hati yang terbakar. Bagaimana seorang sahabat yang maqamnya tinggi di sisi Allah, yang dekat sama Nabi Muhammad SAW, tapi masih banyak yang benci pada mereka.
Bagaimana dengan kita ini? Kita yang amalnya sedikit, magamnya masih kecil, tapi kita kok merasa kepengen adik musuh. Para sahabat itu luar biasa, hebat sudah dekat sama Nabi, tapi mereka banyak musuhnya sampai nak dibunuh. Tapi kenapa kita yang amalnya sedikit kepengen adik musuh? Sebagaimana dikatakan, ma min nabiyyin aw waliyyin kamilin qamilatahu rayatu illa udi. Tidak ada daripada seorang nabi dan seorang wali yang sempurna yang membawa benderanya Allah kecuali mereka banyak musuhnya, banyak ujiannya. Jadi mereka semakin tinggi, semakin banyak ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana kalau kita tengok pohon itu, semakin tinggi maka semakin besar anginnya. Kalau pendek dekati anginnya. Jadi semakin kita luar biasa dekat sama Allah, maka semakin besar ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Dalam firman-Nya Allah menyatakan, ahasiban nasu ayyutraku, ahasiban nas ayyutraku ayyaqulu amanna wa la yaftanun. Apakah mereka berpikir cukup mereka mengatakan beriman kepada Allah, mereka tidak diuji sama Allah? Tidak. Justru semakin kita dekat sama Allah, semakin luar biasa kita dekat sama Allah, berusaha mendekatkan diri kepada Allah, maka semakin besar ujian dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi beliau menjelaskan yang ketiga, kenapa bisa terjadi seperti itu? Karena sebab racun yang dimakan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala. Dan ada juga kata beliau al-Hadithul Haddad yang mentafsirkan keadaan tersebut karena sebab gigitan ular. Gigitan ular yang waktu itu bersama Nabi SAW di dalam gua. Jadi ceritakan Rasul SAW ketika hijrah itu dibarengi oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala. Dan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ini kadang-kadang ketika berjalan sama Nabi, kadang di depan, kadang di belakang, kadang di kanan, kadang di kiri, sampai Rasulullah bertanya, "Hai Abu Bakar, kenapa kau ini? Ada apa dengan kau ini?" Akhirnya beliau menjawab, "Ya Rasulullah, aku ke depan, aku khawatir ada musuh yang siap menghadang wahai Rasulullah. Aku ke belakang karena aku takut ada orang yang menikahmu dari belakang. Begitu juga aku ke samping kanan, begitu juga aku ke samping kiri. Aku takut dari segala arah ini ingin mengganggu wahai Rasulullah, dan aku gak ridho kalau kau diganggu sebelum Abu Bakar wafat." Itulah cintanya para sahabat, mereka rela nyawa mereka hilang demi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Akhirnya di suatu tempat mereka beristirahat di dalam gua. Sebelum masuk gua, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq minta Rasulullah jangan masuk dulu. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq masuk lebih dahuluan. Masuk dahulu, kemudian menutupi, mensterilkan keadaan. Kemudian menutup lubang-lubang tersebut dengan kain yang dia pakai, dengan lidahnya ditutup. Akhirnya setelah beliau merasa aman, akhirnya barulah disuruh masuk Rasulullah SAW. Ketika masuk, Nabi beristirahat di pangkuannya, dilihat ada satu lubang yang belum ditutup. Belum ditutup. Akhirnya karena takut mengganggu Rasulullah yang sedang tidur istirahat, beliau menutup lubang tersebut dengan kakinya beliau. Akhirnya gara-gara menutup tersebut, benar di dalam lubang tersebut ada seekor ular yang berbisa yang menggigit daripada kaki Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Karena sebab itulah beliau akhirnya ada yang mengatakan kena daripada mencium bau tersebut. Tapi ulama mentafsirkan ular tersebut aslinya bukan mau mengganggu, tapi dia tidak mau mengambil kesempatan, tidak mau rugi kesempatan ada Rasulullah di dalam itu. Beliau ingin melihat ular tersebut, ingin melihat daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi inilah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Beliau mencium bau tersebut, ada 4 yang tafsirkan. Yang pertama karena takut sama Allah, yang kedua karena rindu kepada Nabi Muhammad, yang ketiga karena sebab racun, ada yang mengatakan karena sebab gigitan ular. Akhirnya ada temannya para sahabat juga mengatakan kepada Sayyidina Abu Bakar, "Hai Abu Bakar, ala nataqula tabib." Hai Abu Bakar, apakah kau mau aku panggilkan dokter supaya bisa menyembuhkan penyakitnya kau? Apa dijawab sama Abu Bakar? Karena imannya luar biasa, imannya kuat kepada Allah, yakinnya kuat kepada Allah. Dia mengatakan, "Fa idza maritu fa huwa yashfi." Jika aku sakit, Allah yang menyembuhkan. Hakikatnya yang menyembuhkan siapa? Allah Subhanahu wa ta'ala. Dokter itu cuma wasilah, perantara kesembuhan.
Akan tetapi yang menyembuhkan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga obat-obatan. Obatan itu cuma wasilah perantara untuk sembuh. Ikhtiarnya kita untuk sembuh. Tapi yang menyembuhkan siapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu mereka itu ikhtiar kemudian tawakal. Ikhtiarnya berobat, tawakalnya serah sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan juga beliau mengatakan Darbul Habib Mahbub. Sebagian ulama mengatakan apa? Darbul Habib Mahbub. Pukulannya seseorang kekasih itu adalah pukulan cinta, bukan benci. Ada pukulan cinta, kasih sayang. Kalau kita ada orang yang disayang mimpin kita, itu bukan benci, bukan marah sama kita, tapi apa? Cinta, menunjukkan dia itu cinta sama kita. Begitulah para ulama, para salaf-salaf kita, mereka ketika diuji coba oleh Allah berupa penyakit, mereka sabar. Kenapa? Karena mereka tahu ketika mereka diuji oleh Allah dengan sakit, berarti Allah masih kangen sama diri mereka. Begitulah para sahabat radhiyallahu taala anhum. Dan juga Allah mengatakan dalam ayatnya, "Idza ahabballahu 'abdan ibtalahu." Jika Allah cinta kepada seorang hamba, maka Allah akan coba hamba tersebut. Allah akan uji para hamba tersebut. Ini adalah cerita tingkat daripada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Dan beliau juga Habib Abdullah Haddad menceritakan daripada Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Beliau ini terkenal orang yang luar biasa, terkenal sebagai Amirul Mukminin, pemimpin. Tapi selain yang pemimpin, kalau kita tahu pemimpin, makanannya pasti lemah. Beda. Kalau pemimpin, pakaiannya mewah. Tapi berbeda dengan Sayyidina Umar bin Khattab. Beliau seorang pemimpin, tapi makanannya adalah makanan orang-orang miskin. Beliau makan pada zaman itu makan roti keras. Makannya apa? Roti keras. Zaman dulu roti keras itu benar-benar keras. Kalau dibabitin uang bisa benjol orangnya. Itu apa? Roti keras zaman dulu. Jadi makanan yang Sayyidina Umar bin Khattab roti keras itulah setiap kali. Padahal beliau seorang Amirul Mukminin, seorang yang hebat. Tapi apa makanannya? Makanan biasa. Kalau beliau nak makan makanan hebat bisa, tapi apa itu menunjukkan bahwasanya mereka ada cinta dunia. Mereka zuhud di atas dunia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan bahkan pakaiannya itu ada dikatakan ada 17 tambelan di dalam jubahnya. Jubah yang beliau pakai ada 17 tambelan. Akhirnya suatu saat ada yang bertanya, komentari Sayyidina Umar, "Wahai Amirul Mukminin, engkau ini seorang pemimpin, tidak pantas pakai pakaian yang ditambal, pakai pakaian yang baru. Kenapa kau harus pakai pakaian yang ditambal?" Dijawab sama beliau, "Nahnu qaumun a'azzanallahu bil Islam, fala natlubul Islam min ghairi." Kata beliau, kami ini dimuliakan oleh Allah karena Islam kami, karena ketakwaan kami. Tapi kami tidak, maka oleh karena itu kami tidak mencari kemuliaan daripada ketakwaan tersebut. Sebagaimana Allah mengatakan, "Inna akramakum indallahi atqakum." Sesungguhnya yang paling mulia di antara kalian adalah orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitulah Sayyidina Umar bin Khattab. Beliau walaupun pakai seperti itu, tapi luar biasa imannya kepada Allah. Begitu luar biasa keyakinannya kepada Allah. Begitu hebat cintanya kepada Nabi Muhammad, bahkan beliau merelakan dirinya untuk Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan kita kenal Sayyidina Umar bin Khattab adalah orang yang berani, orang yang keras, terkenal seperti itu. Akan tetapi ketika dibaca ayat Allah, lemas Sayyidina Umar. Ketika dibaca ayat Allah, disebut nama Allah, itu Sayyidina Umar terkadang sampai sakit, yang sakit itu luar biasa. Sakit itu bukan pusing, bukan pening. Tapi sakit kadang sampai berhari-hari, bahkan sampai ada yang mendengung daripada Sayyidina Umar bin Khattab. Kenapa? Karena disebutkan nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitulah para sahabat. Sayyidina Umar bin Khattab itu kenal, tapi disebut nama Allah, takut sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah yang Allah sifatkan, "Idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa 'ala rabbihim yatawakkalun." Allah mensifati mereka, jika disebutkan namanya Allah, hati mereka gemetar, takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan jika disebutkan ayat-ayat Allah, mereka akan bertambah iman kepada Allah. Dan mereka luar biasa
wa ala rabbihim yatawakkalun. Mereka tawakalnya kepada Allah luar biasa. Begitulah Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, terkenal hebat, berani, keras, tapi apa? Tapi beliau takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian Al-Habib Abdullah Haddad juga menceritakan daripada Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Utsman juga sama. Sayyidina Utsman ini kalau ada tamu datang ke rumahnya, dijamu dengan makanan-makanan istimewa. Tamu yang tersebut dijamu dengan makanan-makanan istana. Tapi kesehariannya beliau makannya apa? Roti keras. Sama seperti Sayyidina Umar. Makanannya apa? Roti keras kesehariannya. Tapi kalau ada tamu disiapkan makanan-makanan yang istimewa. Ini bentuk zuhudnya para sahabat. Bahwasanya mereka itu totalitas dalam meninggalkan dunia, fokus untuk mengejar ridhonya Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan mencari ridhonya manusia mereka itu. Sebagai dikatakan ridho nas ghayah la tudrak. Kalau kita mencari ridhonya manusia tidak bakal sampai. Sehebat apapun kita mencari ridhonya manusia tidak bakal sampai. Tapi cari ridhonya Allah pasti kita dapatkan. Kalau kita mencari ridhonya manusia tidak bakal dapat. Sehebat apapun, sebaik apapun kita pasti ada yang mencela. Begitulah para sahabat. Mereka mencari ridhonya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan diceritakan oleh Habib Abdullah Haddad, beliau ini ketika menjelang wafatnya, malamnya bermimpi bertemu Nabi SAW. Beliau bermimpi, dikabarkan oleh Nabi bahwasanya wahai Abu Bakar, besok akan kejadian seperti ini. Aku tawarkan kepada kau aku doakan selamat, ya besok insya Allah selamat. Atau kau mau pilih besok berbuka bersama kepadaku, malamnya buka bersama aku. Oh jelas, dan Abu Bakar As-Siddiq lebih pilih mati tapi berbuka sama Nabi dibandingkan hidup tapi apa? Tidak adanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kata Rasulullah, kalau memang kau mati, kau siap-siap dari sekarang. Kau siap-siaplah dari sekarang. Akhirnya dia benar-benar ketika bangun, beliau mempersiapkan dirinya. Beliau sampai sakit bekerja menutup auratnya pakai celana panjang. Kenapa? Takut ketika beliau berontak terbuka auratnya. Ini luar biasa nih. Padahal tahu mati besok, dikatakan oleh Rasulullah, tapi tetap menjaga keimanannya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan bahkan ketika beliau dibunuh, beliau sempat membaca Al-Quran. Dan beliau sempat mendoakan Allahumma umat Muhammad. Ya Allah, persatukan umat Nabi Muhammad. Sebagian ulama mengatakan karena berkat doa Sayyidina Utsman bin Affan inilah kita bisa berkumpul ada di sini. Kalau bukan karena doa Sayyidina Utsman, mungkin kita tidak berkumpul. Karena Sayyidina Utsman mengatakan berdoa, Allahumma umat Muhammad. Ya Allah, kumpulkan daripada umatnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan yang beliau juga Habib Abdullah Haddad menceritakan daripada ceritanya Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Beliau menceritakan bahwasanya Sayyidina Ali ini sudah luar biasa, menantu Nabi, sudah terbiasa dengan kelaparan, sudah hal yang biasa. Bahkan diceritakan kadang beliau ini 3 hari 3 malam tidak makan. Naruh perut dan menaruh batu di perutnya, karena menahan lapar, jangan sampai anginan. Itu sudah dibikinnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan beliau juga termasuk orang yang zuhud. Zuhudnya luar biasa. Bahkan diceritakan ketika hari raya, ketika lebaran, kalau kita kan lebaran pakai pakaian yang baru, makan makanan yang lemah, makan kupat, pakai kuah segala macamnya. Tapi berbeda dengan Sayyidina Ali kalau mau berlebaran. Beliau ketika ini ada namanya sudah ketika silaturahmi ke rumah-rumah. Akhirnya orang silaturahmi ke rumah Sayyidina Ali, melihat Sayyidina Ali memakai pakaian yang sudah 3 hari beliau pakai. Sudah beberapa hari yang dipakai oleh Sayyidina Ali kalau mau berlebaran. Jadi pakaian tersebut sudah dipakai, sudah beberapa hari yang lalu sudah dipakai. Akhirnya orang tersebut mengatakan kepada Sayyidina Ali, wahai Ali, alaisal yawm yawmul Id? Apakah hari ini hari raya? Bukankah hari ini adalah hari raya? Dijawab sama Sayyidina Ali, mal id indakum? Apa yang dimaksud hari raya bagi kalian? Dijawab oleh mereka, al-id indana nalbas libasan jadid wa nad'am ta'am alladhi. Bagi kami lebaran itu pakai pakaian yang baru.
kemudian makan makanan yang lemak, itu bagi kami. Tapi jawab lagi sama Sayyidina Ali, al-indi al-yawm la a'si rabbi. Hari ini bagiku, kata beliau, adalah hari di mana aku tidak bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka hari itu adalah hari ini. Ini luar biasa Sayyidina Ali. Jadi beliau mengatakan apa? Di hari beliau tidak bermaksiat kepada Allah, maka itu adalah hari raya. Berbeda dengan kita. Kita hari pertama sudah maksiat. Hari pertama salaman dengan yang bukan mahram, sudah maksiat. Pagi-pagi hari pula kita masih. Habis sholat Id salaman dengan yang bukan mahram, sudah melakukan maksiat kepada Allah. Padahal hakikatnya apa? Kita tambah dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi apa? Berbeda dengan Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Bahkan Sayyidina Ali karramallahu wajhanya apa? Pernah diminta. Jadi ada sahabat yang namanya Dirol, diminta untuk mensifati bagaimana Sayyidina Ali. Oleh siapa? Oleh Muawiyah. Muawiyah mengatakan kepada Dirol, wahai Dirol, sifatkan aku bagaimana Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Akhirnya beliau mengatakan, wallahi ra'idul muda syadidul quwa yaqulu qasdan wa yahkumu adlan wa yu'jibuhu min al-ta'ami ma khashin yastawhishu min ad-dunya wa zakharatiha wa yasta'nisu bil-laili wa huwa syadid. Beliau mengatakan sifat Sayyidina Ali adalah orang yang jauh daripada dunia, benci daripada pujian. Sayyidina Ali adalah syadidul quwa, orang yang kuat. Kita tahu Sayyidina Ali kuat luar biasa. Kemudian Sayyidina Ali yaqulu faslan, kalau ngomong itu jelas Sayyidina Ali itu. Kalau ngomong apa? Jelas. Wa yahkum adlan, Sayyidina Ali juga kalau menghakimi seseorang, menghakimi suatu hukum, itu orang yang adil. Kenapa? Cerdas luar biasa Sayyidina Ali ini. Sayyidina Ali juga senang dengan makanan-makanan yang keras. Dan juga Sayyidina Ali yastafishu min dunya wa zakharatiha. Beliau benci sama dunia dan beliau benci sama kenikmatan dunia. Dan Sayyidina Ali juga selalu menghidupkan malam hari sendiri, fokus untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian beliau melanjutkan, wa asyhadu billah laqad ra'aytuhu fi ba'di muwafaqati wa qad tarha al-lailah wa qala nujumuhu fa huwa qa'im fi mihrabi qabid ala lihiyati yatamalmalu tamaddul al-salim wa yabki bukaan hazin. Dan aku pernah suatu saat menyaksikan Sayyidina Ali karramallahu wajhahu di suatu malam yang malam sudah terlalu malam sudah. Beliau berdiri di mihrabnya sambil memegang jenggotnya dan beliau gerak-gerak seperti apa? Seperti orang keracunan, seperti orang ketakutan. Dan beliau dalam keadaan menangis dan luar biasa. Sambil mengatakan, ya dunia, abi ta'arrati am ilayya tasyawwati. Wahai dunia, apakah kau tidak tahu dasar dari aku? Jauhlah dari aku sudah. Pergi dari aku, jangan kalah sama aku, kata Sayyidina Ali. La hajata li fik. Sungguhnya aku tidak ada hajat sama kau. Tidak usah dekat-dekat sama aku, kata Sayyidina Ali. Aku tidak butuh sama kau. Abantuka talatan la raj'ata li fiha. Benar-benar aku telah mentalak kau dunia dengan 3 talakan dan aku tidak bakal rujuk lagi. Kalau kawin sudah talak 3, tak bisa balik lagi kecuali dengan syarat-syaratnya. Begitu Sayyidina Ali mengatakan, aku telah talak kau dunia 3 kali sudah dan aku tidak bakal rujuk kau lagi selamanya. Fa'umruka qasir, umurnya kau itu sudah pendek. Wa faqaruka 'azim, bahayanya kau sangatlah besar. Begitulah Sayyidina Ali karramallahu wajhahu sangat membenci daripada dunia. Bahkan dikatakan oleh ulama, inna lillahi ibadun futana. Inna lillahi ibadun futana tarakut dunya wa khafur bidana. Falam nadaru biha, falam ma'alimu anna laysat hayyin batana. Ja'alu halujatan wa takhadu salihal a'mali biha subuna. Sebagai ulama menceritakan mentafsirkan namanya memberikan nasihat kepada kita, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memiliki hamba-hamba yang cerdas. Siapa itu mereka? Yaitu mereka talakul dunia, yang mereka mentalak dunia. Mereka tak cinta dunia. Wahapun fitnah, dan mereka takut ketika melihat dunia, fitnahnya dunia sangat besar. Mereka tahu kok fitnahnya dunia sangat besar. Falamma alimu, ketika mereka mengetahui anna laisa bihayyin batana. Mereka mengetahui dunia ini bukan tempat untuk tinggal. Dunia ini bukan tempat untuk tinggal.
ja'aluha lujjatan wa takhadhu salihal a'mali fi hafsuhum. Bahkan mereka itu menjadikan dunia, mengibaratkan dunia sebagai lautan. Sebagai lautan yang mana mereka mempersiapkan perahunya dengan apa? Dengan amal-amal soleh. Semakin besar amal solehnya, maka semakin besar perahunya. Kalau perahunya besar, maka kemungkinan kecil untuk tenggelam. Begitulah para orang-orang soleh. Begitulah orang-orang yang cerdas. Mereka mentalak dunia kenapa? Karena mereka tahu banyak fitnah yang di dunia. Sebagaimana dikatakan, dunia ra'su kulli khati'ah. Cinta dunia adalah awal langkah pertama untuk kehancuran seorang manusia. Oleh karena itu kita minta kepada Allah dengan cerita ini, dengan kisah-kisah para sahabat ini, kita bisa mengikuti daripada jejaknya mereka. Kita bisa mengikuti bagaimana daripada sifat-sifat mereka. Kita bisa mengikuti daripada bagaimana imannya mereka, bagaimana cintanya mereka kepada Allah, bagaimana cintanya mereka kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbil manfa'na bi barakatihim wa ajina husna bi hurmatihim wa aminna bi barakatihim wa ma'afatin al-minani wa amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Profesor untuk jasa kepada guru kita Habib Abdul Ba'bud di urusan Kompes Dunia Salafiyah pimpinan Habib Taufik. Mudah-mudahan selalu diberikan kesehatan Allah Ta'ala, berkahan dan juga kekabulan daripada hajat, dan juga guru-guru kita yang hadir pada kesempatan dalam hari ini semuanya, dan kita semua yang hadir. InsyaAllah dengan tanda turunnya hujan ini menjadi tanda daripada kabul daripada doa-doa yang hajat kita semua, amin ya rabbal alamin. Dan apa yang beliau sampaikan memberikan faedah manfaat buat kita di dalam mewarnai kehidupan kita dengan sifat dan karakter daripada apa yang telah dicontohkan para sahabat, para tabi'in, dan para orang-orang soleh. Dan terutama apa yang beliau sampaikan tadi, bahwasanya setiap daripada permasalahan kehidupan kita apapun, jangan kita berputus asa, karena kita ada Allah Ta'ala, ada Nabi Muhammad SAW, dan juga ada daripada orang-orang soleh, daripada guru-guru kita semuanya, insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya doa penutup daripada guru kita Ahmad Al-Fahmi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya muqallil ahwal qawli halana ila ahsanil hal. Allahumma ya muqallil ahwal qawli halana ila ahsanil hal. Allahumma ya muqallil ahwal qawli halana ila ahsanil hal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ala qadri min dzalik sayyidina Muhammad wa sallam. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وعافنا وعنا على الصيام والقيام واجعلنا ليلة القدر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, ya karim. Alhamdulillah, di berakhirnya penutup, mudah-mudahan daripada apa yang kita dan apa yang kita ajarkan dikabulkan Allah, khususnya guru-guru kita yang hadir, terutama daripada guru kita Ustaz Ahmad Al-Hajar dan kantor kita kantor Pak Rudin, Bapak Fahrudin, bahwasanya mudah-mudahan beliau dimudahkan oleh Allah langkahnya menjadi bagian kemarok pimpinan kita semua, amin ya rabbal alamin. Anggota dewan. Kemudian kami sampaikan panitia daripada Mushola Darussalam ngajak kita untuk malam atau santap malam, nggak tahu ya yang disantap yang rahasia kan. Ya, bukan kata malam ini hujan belum balik juga tak balik, maka disampaikan untuk para asatidz, para habaib itu halakonya diambil atau sejadah. Kemudian yang lainnya para jamaah boleh menempati daripada halaqah masing-masing. Jadi kepada habaib atau asatidz guru kita itu di halaqahnya di sejadah. Kemudian undangan peringatan hal yang kedua daripada almarhum Bapak Muslim bin Muhammad Adil, orang tua akhirnya Muhammad Febri bin Muhammad Adil,
yang ada di tempat kita, yaitu pembacaan Maulid dan Tahlil tanggal Ahad 21 Januari 2024 Ba'da Asar Jalan Pendawa Lorong Sadewa, masuk lurus pada lapangan belok kiri khusus ikhwan. Jadi besok pada asar setelah beritahuan, kemudian besok rangkaian Arba'in di Masjid Nur Ramadan Singanulir Jembatan Bledek. Kemudian malam Selasa di markas FPI dan malam Rabu di Mushola Al-Hijrah 13 Bilir. Demikianlah di malam Rabu jadi di Mushola Al-Hijrah. Demikian pengumumannya, mudah-mudahan sudah bisa dapat hadirinnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.